Waduh, ingus kemana-mana. Eh, tuh bocah. Yuk, pulang yuk. Bersihin dulu tuh ingusnya. Emang enak apa tuh ingus dimakanin? Enak. Enak. Emang rasanya apaan? Eh, dia dibersihin ya. Ntar mandi ya, Neng ya. Ya ampun, Po. Ngapain, Po? Permisi, Po. Permisi, Po. Eh, yuk, mana lo? Hah, Babe? Kan bak kencing deh. Ah, begitu aja juga. Kencing gua nih, nggak tahan gua nih. Ah, bodo amat ah. Aduh, Po. Pelan-pelan dong, Po. Ngapa jadi siram? Lalu ngapa Yudi? Gue mah emang dari tadi jemur di mari. Lah gua lu salahin. Makanya lu kalau jalan lihat PA. Ah, saya kesiram ya, kenapa saya mau marah-marah? Bukannya terima kasih lu gue mandiin jadi wangi. Emang saya mayat, Po, dimandiin. Lu mau gue baca jasa sekalian? Eh, buset, teman saya udah meninggal. Lu ngapa sih lu galau banget kayaknya? Ini, Po, saya lagi galau ya, Po. Lagi deketin cewek, Po. Samping rumah saya, Po, si Uci. Uci mana? Ada, Empo, ya. Empo nggak percaya sama saya. Lah si Uci kontrakannya bukan anak laki-laki semua. Ada, Po, samping sama saya, Po, satu, Po. Wah, lu harusnya nih ke orang pinter nih, Ki nih. Ah, bodo amat, Po, ah. Lalu mau kemana? Mana lah. Rumahnya galau banget nih bocah ya? Ya Allah, apes banget sih hidup gue ya. Selama hidup gue sampai begini, cewek nggak ada yang mau sama gue. Jangan-jangan ini nih yang dimaksud Po Yati tadi. Permisi, Mbak Karuhun. Mbak Karuhun, tolong saya, Mbak Karuhun, doakan saya buat dapatkan uci, Mbak Karuhun, Karuhun. Nih, Karuhun, saya membawakan pisang, Karuhun. Cah, ngapain ya? Karuhun, Karuhun, saya sini membawakan makanan buat Karuhun. Lu bawa apa buat gua? Ini ada sedikit makanan, Karuhun. Emangnya lu mau nengokin orang sakit apa? Bentar ya, Karuhun, saya nyiapin dulu. Ini Karuhun, ada pisang, ada roti, Karuhun. Silakan dimakan, Karuhun. Ya udah, taruh di situ. Iya, Mbak Karuhun. Sekarang lu ikutin mantra gua. Baik, Karuhun, Karuhun. Siap lu? Baik, Karuhun, Karuhun. Sekarang lu pejemin mata lu. Baik, Karuhun. Belum ada perintah gua, lu jangan bergerak dulu. Iya, Karuhun. Selapat selepet. Bapak klepet, Keserepet kejepret. Tempe kejepret. Pantat lu kepret. Pantat lu kepret. Digoyang pantat lu sedikit. Baik, Karuhun. Lu joget sedikit. Duduk. Dah. Sekarang lu pinjemin mata lu, lu bayangin muka si Uci. Baik, Mbak Karuhun. Diem lu, jangan bergerak ya. Iya, Mbak Karuhun. Emang lu cuma bawa pisang? Cuman segitu, Mbak Karuhun. Pisangnya juga asem, lu boleh nyolong ya? Metik di kebun saya, Mbak Karuhun. Ada lagi gak makanannya? Ada sedikit roti, Mbak Karuhun, sama kembang kejerupa, Mbak Karuhun. Ya udah, gua kasih lapar, gua makan rotinya ya. Iya, Mbak Karuhun. Lu merem, kalau belum ada perintah dari gua jangan bergerak dulu ya. Iya, Mbak Karuhun. Udah belum, Mbak Karuhun? Kok lama banget, Mbak Karuhun? Belum. Ada lagi nggak makanan yang lain? Ada nggak? Spagetinya ada kagak? Oh, Karuhun spaghetti. Ini Karuhun bukan? Kan gua masih keturunan Belanda. Mana makan yang lain? Sialan nih, gua dikerjain nih. Apaan nih? Kok tetep? Ini kayak kambing nih. Oh iya, ini bener nih. Gua kerjain dah lu nih. Apaan nih? Baik bener nih. Buset deh. Ngasih gua apa nih? Wah, ngerjain gua lu ya. Pantas lu ya. Wah, Oyati. Wah, lu brengsek juga lu. Lu ngapa nggak ngasih gua tai kambing? Gimana sama gua lu? Kan gua buat karuhun gua, lu nggak perlu makan. Ya lu sediain ya gua makan. Kan gua buat mbak karuhun. Salah lu. Karuhun dikasih gituan. Nah, kan empoknya yang bikin masalah sama saya. Ya lu jadi tolol. Gua kerjain mau aja lu, percaya begitu-gituan lu. Gua nggak tahu. Aduh, kok lu gimana sih? Lu macem-macem aja, udah tua bukannya yang bener ngajarin orang. Maksud lu apa? Kan lu bilang kemarin waktu lu jemur, lu katanya nyari orang pinter. Maksud lu gimana? Waktu lu jemur kemarin lu ngomong sama gua, suruh nyari orang pinter. Maksud gua bukan nyuruh orang pinter. Gua nyuruh nanya sama temen-temen lu yang udah pada kawin. Lu ngomong setengah-setengah sih, bukannya komplit juga ngomongnya. Goci. Mau kemana, Tong? Ya, sini rokok Bapak. Ayo, Pak. Tong, Emang lu kagak tahu? Kan gua udah bilang, lu mah anak kecil nggak perempuan. Astagfirullahaladzim. Berarti saya siambu dong, Pak, ini, Pak. Ya udah, lu ke rumah gua aja dah. Lu apaan sih, Bang? Anjing. Kasih tisu ya. Jadi nggak kuat. Ya udah dong, kasih lu Didi. Lah gua memang dari dijemur di mari. Lu ngapa marah-marah kan saya yang disiram? Lah gua yang lu salahin. Makanya lu kalau jalan lihat-lihat, PA lu. Udah PA dia. Kata.